La cascade Sainte-Suzanne. Auguste La Caussade. C'était un lieu paisible où j'aimais à venir. La fraîche vision hante mon souvenir. Enclos de trois côtés par de hautes collines, le Val s'ouvre au couchant et descend vers la mer. Une cascade au fond de ses eaux cristallines baigne les rochers noirs, éparpillant dans l'air sa poussière d'écume en blanche mousseline. Au pied des rocs abrupts, dans sa chute sans fin, l'eau tombe et s'élargit en un vaste bassin où s'alimente et dort la rêveuse rivière Sainte-Suzanne, au grand berceau de cocotiers. Le soleil au zénith y darde sa lumière. Mais dans l'après-midi, les monts ou pics altiers y versent les fraîcheurs d'une ombre hospitalière. Des hauts bambous du bord qui tend l'épais rideau sur la nappe d'azur nagent les poules d'eau. Et, les frôlant au vol, la véloce hirondelle autour des bleus nageurs s'ébat au jeu de l'aile. Sur les marges de l'onde errent en liberté quelques bœufs indolents, et, sur la rive herbeuse, promènent au hasard leur nonchalance heureuse. Plus loin, un taureau blanc et de brun moucheté, dans la brousse couché, humant la brise agreste, les yeux à demi clos, rumine et fait la sieste. Là-haut, entre les rocs rudement étagés, hérissés de cactus, de lianes chargées, d'un pied nerveux et sûr que nul gouffre n'arrête, grimpe la chèvre, alerte au bond capricieux. Tout à coup on la voit, qui, debout sur la crête d'où tombe la cascade à flots vertigineux, profile sur le ciel sa noire silhouette. Sur la rive opposée, à gauche du ravin, l'eau du tranquille étang court sur le sable fin que borde un frais talus d'herbes tendres et de mousse. Ici, les flancs du mont ont des rampes plus douces, et les arbres à fruits au soleil exposés épandent leurs berceaux sur les versants boisés. Dans l'obscure épaisseur de ces fortes ramures, le tronc noir du manguier monte ses grappes mûres. Le goyavier aux fleurs blanches, aux fruits dorés, la souple grenadille aux pétales pourprés, l'atte et le bibacier, pittoresque assemblage dans un même parfum confondent leur feuillage. L'oiseau bleu de la Vierge aux instincts familiers, l'inoffensif oiseau des monts hospitaliers, se plaît dans cette ombreuse et tiède solitude. Furtif, il guette et suit les pas du voyageur qui vient sur ces plateaux, indolent et songeur, respirer des hauts lieux la vaste quiétude. Des pentes du ravin, des monts, des bois épais, de toutes parts descend une ineffable paix. Le charme enveloppant d'un lumineux silence, de ce silence fait de bruit, d'ailes et d'eau, passant dans l'air, montant des joncs et des roseaux, et des bambous lustrés qu'un vent léger balance. Oh, calme des sommets, calme du firmament, qui dans les cœurs troublés versait l'apaisement, calme des bois profonds où de la tourterelle, le roucoulement vague au chant des eaux se mêle. Ô ravines, ô cascades, ô murmures berceurs des fleurs et du feuillage, ambiante douceur, ô repos émanant des choses, chaste ivresse que connut autrefois ma pensive jeunesse, qu'en promenant mon rêve en ces rochers déserts, j'écoutais dans mon cœur chanter l'esprit des vers. Solitude sereine et digne de la muse, faite de brise et d'ombre et de lueurs diffuses. Flottante vision de mon pays lointain, beau lieu, ô lieu si doux à mon heureux matin, vallon, étang placide aimé de l'hirondelle, qu'évoque avec amour le souvenir fidèle, bercé dans mon esprit que la vie a blessé, les troubles du présent, des calmes du passé. Si cet audio vous a plu, merci de cliquer sur le pouce. Vous pouvez retrouver Histoire et Poésie sur ma chaîne Entendre lire.